Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ҳара иацаҳҵоит акредитқәа ирыдҳәалоу атема ашәзеиҭаҳәара. Хаҭала иахьа ҳҽазаҳкуеит абизнес маҷи абжьаратәи ацхыраара рыҭаразы аҳәынҭқарра имҩаԥнаго апрограммақәа ахәшьара рыҭара. Ҳәарада, макьана изаанацәоуп иааидкыланы ахыԥхьаӡарақәа рылацәажәара. Иаҳҳәап, шаҟа усурҭа ҭыԥқәа аадыртит ҿыц аусура иалагаз анаплакқәа уҳәа убас иҵегьы, аха ҳара ҳҽазаҳшәеит апрограммақәа феидас ирылоу атәы шәзеиҭаҳәара. Адунеиаҿ ирацәоуп аҳәынҭқаррақәа зекономика аашьҭыхразы абизнес маҷ абжьаратәи рырҿиара иахьалагаз. Ҿырԥшыс иаагозар, Европатәи аҳәынҭқарра Германиа. Уаҟа лымкаала хшыҩзышьҭра азыруеит абизнес маҷи абжьаратәи ацхыраара рыҭара. Германиа абизнес маҷ аекономика шьагәыҭс иамоуп, избанзар, ауааԥсыра абжеиҳара аусурҭа ҭыԥла еиқәнаршәоит. Ари аҳәынҭқарраҿы анаплак маҷқәеи абжьаратәқәеи 3 миллионк иреиҳауп, 89% афирмақәа аҳәынҭқарра шәахтәла ихазырҭәаауа роуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҩыџьа-хҩы аус ахьыруа, иара убас зықьҩыла аусзуҩцәагьы ахьыҟоу. Аӡәгьы изимаӡаӡам ҳтәылаҿгьы амаҷи абжьаратәи абизнес хкқәа аекономика аҿиараҿы ихадоу аҭыԥ шааныркыло, ԥхьаҟа изго ишреиуоу. Убри хшыҩзышьҭра азуны атәыла анапхгара иаԥнаҵеит еиуеиԥшым апрограммақәа абизнес напы алазкырц зҭаху ацхыраара рыҭаразы. Ҳҳәынҭқаррақәа зегьы еиуеиԥшым ыҟами, уахьрыхәаԥшуа, Аԥснгьы урҭ ирылухрауӡом. Зехьынџьара иԥхьаӡоуп абри абизнес маҷ абжьаратә ҳәа иҟоу, аҳәынҭқарра амыцхраақәа ахҭгара даара еизыцәгьоуп. Избанда, аԥхьаӡа излалаго, абри аԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟарҵо, ацхыраара рҭахуп аҳәынҭқарра аганахьала. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аҳәынҭқарра абанк, амилаҭ банк аганахьала излагаз аус даара узҭгылаша усуп. Избанда, уи ауаҩы даналаго, акы даналаго, апроцент маҷны ианиуҭалак, уи ахаангьы, нас маҷ-маҷла иаргьы иԥсы ҭигоит, аҳәынҭқаррагь дацхраауа далагоит. Ари ахаангьы иԥхьаӡан, уажәы, иахьа убри исҳәар сҭахуп, аԥхьа иргылан, абыржәы астудентцәа сырзаԥхьон алекциа, абри акредитқәа, амаҷ абизнес аума, еиҳаума, иарбан ҭыԥу иааннакыло, насгьы аҳәынҭқарра иҟаҵарц иахьа иҟанаҵо, насгьы иахәҭоу иҵегьы ҳәа. Уажәы ҳахьиаҳҳа уҳәозар, ус иааидкыланы ишаҿу даара иугәаԥхартә иҟоуп. Избанда, акредит программақәа ишьақәгылоу уажәы еиуеиԥшым анаплакқәа рҟынтә ибзиоуп. Аха сара еиҳа исгәаԥхо зегь реиҳа абри ақыҭақәа рҟын маҷк-маҷк акы аиҿкаара иахьалаго, уи уеигәырӷьартә иҟоуп. Ақалақь аҟны уи ҟамлар, иҟамлааит ҳәа ҳәашьа амаӡам, уагьы иаҭахуп, арагьы аҿар рацәаны иҟоуп иахьнеиша, абаҩҵәыра иазку уҳәома, уаҵәҟьа аҽырԥшӡарц иатәу, урҭ зегьы аҭахуп, аха урҭ ианамуӡа, ара хар амамкәа иҿианы иҟоуп Аҟәа ақалақь уҳәозар, ақыҭақәа рҟны иаҳарак абри аҿар рхы ахьеидыркыло, аҭыԥқәагьы иқәу, убырҭ иаҳа имаҷны иахьыҟоу аҟынтәи убырҭ иналкаалкын, ма еизааигәақәоу ақыҭақәа рҟын убыс иаҳа ацхыраара роур, уа иаҳа иашахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьазы ҳтәылаҿы аус руеит аҳәынҭқарратә программақәа хԥа: амилаҭтә банк ихацнаркыз, аинвестициатә, убасгьы априватизациатә фонд аҟынтәи аусҭкылаҩцәа ацхыраара рыҭара. Ах-программак ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны, еиуеиԥшым абизнес-проектқәа акредит рзоурыжьуеит. Ҳәарада, уи аԥара аҳәынҭқаррахь идыргьежьыроуп, аха аусҭкылаҩцәа рхаҭақәа ишазгәарҭо ала, ас еиԥш ахаҵгылара аҳәынҭқарра аҟынтәи дара рзы ицхыраагӡа дууп. Афинанстә дисциплина аиҿкаароуп изҿу аҳәынҭқарра иахьа. Убри амҩахь ҳақәымлар, иҵегьы абри хәыҷык ҳаилахара, аизабамырхара иҳамақәоу иҵегь иацлоит. Убри избанда, ауаҩы иааҟаиҵо зегь иаартны иҟаиҵозароуп. Убри азыҳәан иара ихаҭа иҟазҵогьы иаартны ианыҟаиҵа, аҳәынҭқарра аҟынтәигьы иара ахылаԥшра изҭогьы иаартны азакәан ишақәшәо ицныҟәозароуп. Избанда, уажә аӡәы изауз, ҳәап, ихала иҟазҵаз, ма аҳәынҭқарратә ыҟами, аҳәынҭқарратә наплакқәагьы, абарҭ зегьы-зегьы ирзеиԥшны иҟоу азакәанқәа рызегь рыцныҟәазароуп. Аӡәы иаҳа уицхраауагьы хәыҷык наигәҭасуа уҟалар, уи ажәларгьы иргәаԥхаӡом, насгьы уигьы иумаҳар ауӡом. Убри азыҳәан еиҳаракгьы ахылаԥшра рызҭо ирзеиԥшны ицныҟәароуп, насгьы дара иалагаз, ишырҳәо ала, уеигәырӷьартә иҟоуп, избанда, иҳауз ҳхы иархәаны ашәара ҳалагеит ҳәа. Аҳәынҭқаррагьы убри иахәоит, избанда, уажә аҳәынҭқарра аҟынтәи, абанк аҟынтәи ироуз ҳҳәап, ма априватизациа аҟынтәи ироуз еиҳа имаҷӡангьы апроцент акәзаргьы, иацланы аҳәынҭқарра иаланагалоит. Уи ажәларгьы ирзеиӷьуп убри иалагазгьы. Насгьы ирыдыркыло ауаагьы уагьы уалафхәык роуа иҟалоит, аҭыԥқәагьы роуа иҟалоит, убригьы бзиоуп, аусурҭа ҭыԥқәа, насгьы ашәахтәқәагьы аҳәынҭқаррала иаланагалоит, убри азыҳәан ари ажәларгьы ирзеиӷьуп, аҳәынҭқаррагьы иазеиӷьу, убраҵәҟьа аидгылара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы абри азакәан ацныҟәара ҳәа зегь ҳаналалак, насгьы иҵегь иаҳбоит уажә иахьа абри аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иныҟәо аԥара рымҳәо, аԥара иаланагало аиҳа инахәо рацәоуп, 5 миллиардк рҟынӡа артәоит убри. Убри иаанаго убриоуп, иахьа убыс амаҷ иаҿу, агьи ақыҭанхамҩа аҟынтәи аганы иааго изҭиуа рызегьы абри ашәахтәқәа зымшәо, аџьаргьы иқәымгылаз, зҽанызымҵаз, ма атуристтә обиектқәа рҟны аус зуа роума, зыҩнхатә ҩнқәа рҟынтәи абас аԥсшьацәа ҩназҵо роума, убырҭ рыҽҭаргалалар хәыҷы-хәыҷла, иахьа аҳәынҭқарра аҟынтәи ирықәӡам. Ашәахтә ҷыда ҳәа ахьӡуп убри, уигьы ииашоу ҳәынҭқарратә политикоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанда убри имаҷны ирықәуп уажәы азыҳәан, аха убри имаҷу ахәыҷы ршәо иалагар, убысҟан иҵегьы аҳәынҭқарра рыцхраауа иҟалоит, убри акредитқәагьы иҵегьы рзоушьҭра азыҳәан аҳа аҽарҭбаауеит аҳәынҭқарра аганахьала. Иахьазы иаҳҳәар ҳалшоит, абизнес маҷ ацхыраара аҭара иазку апрограммақәа ақәҿиара рымоуп ҳәа. Акредит згаз зегьы ианаамҭоу иахәҭоу ашәара иаҿуп. Уи инаваргыланы, аҳәынҭқарра мжьаӡакәан аԥара хықәкыла изыргаз аус адырулоит. Макьаназы апрограмма еиԥҟьарада имҩаԥысуеит ҳәа азгәарҭоит аекспертцәа. Абри аҳәынҭқарра дуқәа, амаҷқәа ҳәа иҟамкәа, зегьы-зегьы абри ҳа ҳазҭагылоу аҩыза акризистә ҭагылазаашьақәа рхыргахьеит ирацәаҩны, иҵегь иҭагылоуқәа ыҟоуп, уи ҳа иаҳагьы еиҿихьоу аҳәынҭқаррақәа рызегьы рҟны абас еиԥш аамҭа аныҟоу, аҳәынҭқарра иалшо ахәыҷала абас ирыдымгылакәа, ахала ахышьҭыхра цәгьоуп ахаангьы, аԥхьатәи акапитал ахьӡ убри, убраҵәҟьа ацхыраара анрырҭалак, нас маҷ-маҷла, маҷ-маҷла дара иреиуоу абеиа хәыҷы, арахь аҳәынҭқарра иаларҵо ашәахтәқәа ихәыҷызаак иахьа. Убригьы дара рхала рхы ныҟәырго иҟазаргьы, убригь краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи иаанаго убриоуп, еиҳа ҭынчрыла аҳәынҭқаррагьы цалоит, ажәларгьы адгылара арҭалоит аҳәынҭқарра имҩаԥнаго егьырҭ аусқәа рҟынгьы. Уажәы ишаԥу еиԥш, анаплакқәа русуратәы ҳазааҭгылоит, аха иахьа зҭоурых шәзеиҭаҳҳәо аусҭкылаҩ ҳдырраҭара аԥҟарақәа дрықәшәаӡом, избанзар, иара аҳәынҭқарра аҟынтәи акредит имгаӡеит. Иусура, ҳәарада, абизнес маҷ иадҳәалоуп. Иара ихатә ԥарала Аҟәа анаплакы еиҿикааит. Мчыбжьык роуп иҵуа аусура иалагеижьҭеи. Дызусҭада иара? Иарбан усхку дызҿу? Еилаҳкаауеит уажәы. Аҳҭнықалақь уаа аӡәырҩы, насгьы асасцәа ибзианы ирдыруеит аҭырқәа ичыс хаақәа, раҳаҭ лукәым раԥхьа инаргыланы. Урҭ ахьырҭиуа Аҟәа ҩ-дәқьанк ыҟоуп, акы Аҭынчра мҩаду аҟны, егьи амшын аԥшаҳәаҿы. Уаҟа ирҭиуа ачыс хаақәа бзиа ирбоит ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы, аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәыла иаҭаауа асасцәагьы. Араҟа ирҭиуа Ҭырқәтәылантә иааргоит, аха сынтәа раҳаҭ лукәым Аҟәа аҭыжьра иалагеит. Раԥхьаӡа акәны Шьамсиҭин Ԥлиа Аԥсныҟа дааит аашықәса раԥхьа. Иҭоурыхтә ԥсадгьыл ишьапы нықәиргыла инаркны еиликааит, иарада ари нахысгьы ԥсыхәа шимоуа. Иара шьҭрала Диузџьа деиуоуп, акыр шықәса Германиа дынхон, аҵыхәтәаны Сҭампыл азааигәара акрыфарҭа ду еиҿкааны иман. Уи ахашәала бзиагьы изаанагон, уаҟа инапы злакыз аус араҟагьы иациҵарц иӡбеит. Убри аҟнытә Турбаза араион акрыфарҭа еиҿикааит. Иажәақәа рыла, раԥхьатәи аамҭазы аус иқәманшәалахеит. Икрыфарҭа иаҭаауаз ауаа рхыԥхьаӡарагьы рацәан. Аха анаҩсан аиԥш зеиԥшу акрыфарҭақәа анырацәаха, аркра иқәшәеит. Аха Шьамсиҭин Ԥлиа усда дызтәомызт, иӡбеит раҳаҭ лукәым Аԥсны аҭыжьра далагарц, уи азы иааигеит ҷыдалатәи амаругақәа, иаҭаху амарҭхәқәа зегьы. Абар, уамак ҵуам, еиужьны аусура хациркижьҭеи. Аԥсны акы сзацҵозар, аус сызрыҭозар, аналог сзышәозар, Аԥсны акы ацсҵап ҳәа, Аԥсны сыԥсгьы сҭыԥгьы абра ауп, схәыҷқәа уахь иҟоуп, аус рымоуп, арахь изааӡам, аха сгәы нымхарц, Аԥсны, Аԥсны сҳәацыԥхьаӡа, схәыҷқәа абра саарышьҭит, абра ахы ҳҭеит, Нцәа иҳәари, аурысқәа иаан иаԥшит, ҳлакәым даара иргәаԥхеит, ҵыԥхгьы ирҿаҳҵеит, изҭахқәоу рацәаӡахеит. Абас ҳалагеит, Нцәа иҳақәирҿиааит, Аԥсны зегьы ибзиахо Анцәа иҳаирбааит. Ацех ааиртит иара акрыфарҭа ахьимаз ахыбраҿы, турбаза. Иажәақәа рыла, аусура зегьы аиҿкаара ицәагеит 100 000 доллар рҟынӡа. Иахьазы иара иҿы аус руеит хәҩык, 10 мш рышьҭахь даҽа быжьҩык рҟынӡа ацлоит. Алашара проблемны иҳамоуп. Иаазган алашара ҟазҵо, аазган амашьынақәа рзы иацәхәыҷцәахеит, аду аазгар иоуп. Нас уигьы имариаӡам, Ҭырқәтәылантә аду аагара даара аԥара ду аҭахуп. Афақьыҳәа, афақьыҳәа алашарақәа наԥҵәалак апроблем ҳауеит. Абас ицқьаӡа. Ибжьысуама иара алашара? Сааҭк аҟара имааир ибжьысуеит. Сааҭыбжак акгьы гьахьам, аха умбои, абри алакәым ҟало ишаҿыз алашарақәа цеит. Ари инҭумхлак иҭаҩоуп. Нас ари ҭыхны даҽа иааит, Нцәа дууп, иааит, алашара ааит, иаҳзеиқәшәо. Изегьы хазы аурақәа, изырхаау, изырхаау, агьама зҭақәоу 23 ҳамоуп, изегьы. Абригьы иароума? Аригьы аԥштәы ҟазҵо, иуԥырхагамкәа аԥштәы ҟазҵо, аҟаԥшь, аиаҵәа, аҩажь, ани, ари. Ари абантәи иаажәго, Ҭырқәтәыла? Ҭырқәтәылантәи иаҳгоит, аха Германиатәуп. Германиа. Уахьынтәи зегь реиҵкьыс иреиӷьу. Арахь асы Ҭырқәтәылантәи иаасыргеит, иҟәаҟәаны иаҟоуп. Агьи шҩызугьы иалаҳҵо хазуп, ари злаҳҵо хазуп. Арҭ ашоколадақәа абзиаӡақәа ироуп, Аԥсны исмамуӡеит. Ари ашоколад имариоу алоуҵар, алакәым иԥхасҭахоит мыӡк ашьҭахь. Аха ари фымз ашоколад акгьы гьахьам. Ахә харкуп, аха сышьҭахь аӡәгьы цәажәар сҭахӡам, изфаз изыҳалалхааит, исшәаз аԥара иҳәароуп са исҭаху. Аӡәы ԥара шәаны, нас ари закәыз иара иҟамлаӡеит ануҳәа, уаргьы уархәыҷуеит, иугазгьы ҳалалхаӡам. Уи азы убри даара иаҳраӡоу. Иацы иҭаҳжьызоуп ари, иҭаҳжьызоуп, иахьа иԥырҟуеит. Ари иԥызҟо машьыноуп. Ари иԥнаҟуеит, ара иқәҵаны акоробкақәа ирҭарҵоит, анахь ирго. Ижәбоит, нас, риҵа асахьа ануп, абас иҟаҳҵеит, фқьылак аҟара ишьҭнахуеит. Аурыс ацқьа иҭахӡам, акоробкақәа зегьы узҭаҵаӡам аурыс иахьиушьҭуа. Уи азы стандарт аҟоуп, астандарт ала иҟаҳҵеит. Ахәыҷқәа ауп, нас, 400 грамм зкуа, 800 грамм зкуа. Уажәазы хԥа ҳалагеит, ԥхьаҟа 10 раҟара хаз-хазы иҟаҳҵар иоуп. Нас абри, нас, иахьӡышәҵеи иара? Пилиа. Пилиа, шәыжәла. Сыжәла, сыжәла. Шәыжәла хьӡышәҵеи. Ҳажәла. Абра аԥсышәала аԥсуа ибаираҟ, аурыс ибызшәа, аԥсышәа, хыхь ианаҳҵеит. Уажәы 20 раҟара ауп, 20 ауп. Ашоколад змоу ауп, араса змоу ауп, ахаақәа хаз-хазы, зегьы рыхаақәа хазуп. Арулиад зырҳәо абри ауп, ашоколад злоу абри ауп, алимон злоу абри ауп, абыс хаз-хазы, хаз-хазы. Иара иааизакны Рахат лакәым иаԥызҵада, изыӡбада? Абри Рахат лакәым, Рахат зызку са исыздырам. Иахьӡу алакәымоуп ҭырқә бызшәа. Аха аурыс алакәым амацара ануҳәалак ирыздырӡам. Рахат лакәым рҳәоит, ҳарҭгьы ҳашьцылан Рахат лакәым анаҳҵеит. Егьрыздырам. Иара аҭырқәа ичыс. Аҭырқәа ичысоуп уи. Иара иоуп. Уи абри ажәытә, Осман данаҟаз аахыҵ адунеи аҿы иԥшьызгаз аҭырқәа ичысоуп. Мыӡкы 10 тонк уажәазы иҭызжьуа ԥсыхәа сымоуп. 10 тонк, 10 тонк ҭҳажьуеит. Нас уи ирҭаххари, уахгьы-ҽынгьы аус уури, изуқәа умазари, 15 тоннагьы мыӡкы иҭужьуеит. Изҭаххоу рацәоуп аурыс иҿынтә, аха уажәы аурыс исызиҭаӡам, азнык азы Аԥсны иаҳҭиуа ҭызжьыр иоуп. Ара сашьцәа ҩ-магазинк рымоуп, Чараз ҳәа, Гагра сашьцәа ҩ-магазинк рымоуп, Пицунда изҭаху ҵыԥхгьы изаҳҭаз, урҭ азны Аԥсны сырҭыр иоуп. Аԥсны ишаҭаху аурыс исызиҭаӡам, азны ҳа ҳтәы ҳалгари, нас аурыс ахь иауҳашьҭуеит. Уажәы сахьшьа исҳәо ԥхашьароуп, 10 тонк аурыс иахь ианушьҭлак, 200 000 мааҭ аналог ушәоит мыӡкала. Аԥсны азы даара иахәарҭоу акоуп. 200 000 мааҭ 20-ҩык уаа аҳәынҭқарраҿы аус зуа рзарплатоуп. Ус ауми, са сеиԥш иааны, аԥсуаа ааны, ани ихитыр, ари ихитыр, Аԥсны ишьҭаҳхыр, Ҭырқәтәылантә иааргон есышықәса 20 тонн. Иааганы ирҭиуан, сара ара ихысҭоу сынтәа Ҭырқәтәылантә иааргаӡам, ара ҳа ҳтәы ҳҭиуеит. Шәҿы иаартхоит. Есымза аԥара цоит, нас Ҭырқәтәылантәи алакәым аауеит, Ҭырқәтәылантәи изыҳашьҭоу аԥара ара иҭаҳжьып, ара иаанхап, раҳагьы итатаӡах, раҳа агьама шамоу ибжьысӡам уи азы. Убыс ҳазхәыцын абра ҳалагеит. Сусқәа маншәалан ицар, аҩбатәи аихагылаҿы аҳалуа аҭыжьра салагоит, иҳәоит иара. Уи даара иргәаԥхоит асасцәагьы аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. 30-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра усурҭа ҭыԥла исзеиқәыршәар, сгәы ҭынчзаауан, иҳәоит аусҭкылаҩ Шьамсиҭин Ԥлиа. Ари 10 000 доллар, нас адоллар азны ихалоит, азны илбаауеит, аха нормально 10 000 доллар иаԥсоуп. Ари асоуны аҵыхәазы иҭрыгазоуп. Аҵыхәтәантәи аҵыхәтәантәи иҭрыжьзоуп, абзиаӡақәа иреиуоуп. Мышкы хәантә иуршыри 300 қьыла, ҩ-сааҭк рыла акы уршуеит, хәантә 10 сааҭк аус ури 300 қьыла мышкы иҭнахуеит. Мыҵкала жәтонк, 10 тонк егьи нас. Иара ишԥа, аӡома, аӡы? Акрахмал алоуп. Акрахмал алоуп. Аӡы, нас ашьақар, егьи иахьӡузеи, алимон ҳәа акы ауп абри. Алимон акислота. Убри алоуп. Нас арасагьы. Нас аԥштәы азҭо, нас агьама азҭо. Агьама азҭо. Уаанӡа ус зуӡомызт, арахь сааит аусура. Шәаԥхыҵуа? 19. Аҳа, ашкол балгеит, ус ауниверситет бҭаӡамызт? Ааи, ашкол салгеит. Уажәы шәсырбоит сара. Иара интәы иҟоу, иара ҳмастер. Ҳара абас еизакны, абас иҭаҳҵоит акоробкақәа рахь. Нас ари аххь просто абас иақәҳаԥсоит дара, инақәҳаԥсалак, ааи, сахарная пудра анақәҳаԥсалак, апакет ахаҳәоит хыхь, иамыдҷабларц. Нас иара аҩбатәи ианаҳҵалак, иара аҩбатәи рад ианаҳҵалак, абас иара ахаҭа иахаҳаԥсоуп иҭа апудра, сахар, нас иаҳаркуеит, иаҳкапануеит, 7 кьылак алҵуеит абри коробкак аан. Нас аусура цәгьаӡам усура? Мап, аусура цәгьаӡам ара, имариоуп. Даара ибзиоуп иҟаиҵо ачыслыхқәа, хкы-хкыла еиуеиԥшым ҟаиҵоит. Абра амагазин аҿгьы инаганы иаҳҭиуеит, аурысцәа даара бзиа ирбоит, ари иааиҵаз рхатәла акәым, Урыстәылагьы иҭыргоит. Абыржәгьы адыхаҩшьацәа ааны иҟоуп, даара иргәаԥхоит, иашаз иуҳәацәҟьазар ибзиоуп. Зегьы ирыдҳарҽхәалоит, даргьы иргәаԥхоит, ари аҩыза Аԥсны џьаргьы иҭрыжьӡом, Урыстәылагьы иҭрыжьӡом, Аԥсны акәӡам. Уи шьҭа адоговорқәа ааиҵеит, Урыстәылагьы ибзианы иҭыргартә еиԥш. Latino Caribo, Mondo Bongo, the flower looks good in your hair. Latino Caribo, Mondo Bongo. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри иоуп иахьазы. Абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа.